Sawadika. A very warm welcome to all of you participating in PTL's Q1 Set Opportunity Day. So we will first walk you through a brief overview of the company and then discuss the quarter highlights and then talk about some success enablers and what brings about stability in earnings of Polyplex, and then the industry outlook and the growth Capex plans that the company has. So talking about the company overview, Polyplex is one of the largest producers of thin boped film in the world. In fact, we rank number 2 excluding China, and we are the largest in Southeast Asia. We have 7 manufacturing plants at a group level, and we have operations in all key geographies and demand centers of the world, such as Americas, Europe, India, and East Asia. We are one of the most integrated producers of PET films with upstream, downstream, and sidestream investments, delivering one of the widest product portfolios across a host of applications within the packaging and industrial segments. We also are the lowest delivered cost producer in each geography that we operate in, both for standard as well as specialty films. Moving on to the quarter highlights, we are pleased to share with you that we have had yet another strong quarter wherein we have been able to deliver growth in all our financial parameters, be it sales volume, sales revenue, EBITDA, both in absolute terms as well as EBITDA in terms of baht per kg, as well as the EPS. And we strongly believe that all this has been possible because of our continued focus on improving our operational efficiencies, our strong presence in all the key markets, and our focus and enhancement of our product portfolio, especially the specialty portfolio. So moving on, if we look at the key parameters and the quarter-on-quarter and year-on-year growth. So we have seen growth in volumes, in revenue, as well as in the normalized EBITDA and the EPS. Volumes have been because of the capacity expansions that we had, the biggest being the BOPP film line in Indonesia, which started in December 2021, and also some of the other smaller investments in Turkey and in Thailand. Talking about the Ebitda Evolution or the bridge chart, to show a quarter-on-quarter movement in our EBITDA. So as you can see that because of the volumes, we have had a very high positive volume VA rate variance, as well as variance on account of better margins. This has been partly offset by higher fixed overheads, which is natural because of the increase in the scale of operations, mainly in Indonesia. Moving on to our success enablers. We would actually like to share with you on some of our key attributes of our business model, which has enabled the success of Polyplex. As we mentioned earlier, we are probably the only player combining several such key attributes, such as global and fully integrated manufacturing setup, a geographically well-diversified sales and distribution network, a wide product portfolio with a very high proportion of specialty products, continued focus on operational efficiencies and cost structure, and our focus on sustainability or environmental social governance. So we believe that all these attributes have helped us to deliver stable performance and superior margins, as is also reflected in our financial performance of the last 8 to 12 quarters. So now let's move on and look at each of these business attributes as to how it has helped us in our success story. So if you look at the global footprint map, you will note our strength from our presence in almost all the key markets and demand centers across the globe. So if you're not able to be present through a manufacturing setup, we have either a sales and distribution setup, a trading company setup, a rep office, liaison office, or even a sales agent representation in those markets. So how this has helped us is that over the years, we have been able to grow and diversify our global customer base to currently more than over 2,600 customers across 75 countries. The next is about integrated operations. So this is a bit about the entire industry value chain. And the portion that we have highlighted is actually the area in which Polyplex operates, which we think is quite differentiated from the rest of the value chain. And this also clearly demonstrates that we are, completely, fully integrated at all our manufacturing locations, with upstream integration into resin manufacture and downstream integration into variety of coated films. Talking about why integrated operations are, giving us so much of benefit.
So looking at some of the benefits of backward integration, number one, it provides consistency in the quality of our film because we produce our own resins. Second, it's more economical to produce our resins as buying from the market at premium. And third is that we are able to utilize the surplus capacity for merchandising, and we can improve our revenues as well as the EBITDA. And also it helps us at the new product development, because whatever new products need to be developed, the additives need to be added at the resin stage. So having our own resin manufacturer helps us to actually develop more new products. And we can also go in for direct melt casting, which helps us to optimize on our energy cost, as well as have better quality on the production of the film. Moving on to the forward integration benefits. Forward integration basically helps us to diversify and expand our product portfolio. It helps us to customize innovative solutions for our customers and helps us to improve the market penetration, customer penetration, and expand our specialty portfolio, which thereby helps us to stabilize and improve on our margins as well. So let's talk about our focus on differentiated or specialty films. The internal terminology that we use to refer to our specialty portfolio is called DPAC. So DPAC basically stands for differentiated product. Differentiated product basically is a product which has certain special features within the product which offer a very unique value proposition to our customers. And the competition within this unique products is also quite limited. Second is the differentiated application, where these are specific applications for a standard product. But what makes them special is that they're not well known in the market, and hence, again, there is a better value proposition for our customers, and the competition here is again limited. Third is differentiated customer, where there are significant entry barriers due to stringent quality norms, or maybe long qualification processes or significant trial costs, due to which not many people are able to penetrate or cater to such customer demands. So with our efforts directed towards enhancing our DPAC portfolio, we are able to grow the volumes of DPAC as well as deliver superior and more stable margin over the years. So if we look at how the DPAC has helped us over the years, so if you see this trend of the DPAC volumes, we have seen a stable increase in the volumes. So basically having a pipeline of new products, taking timely investment decisions for enhancing our manufacturing capacity and capability of specialty films, and accessing difficult to serve customers and markets has fructified in the form of year-on-year expansion of our sales volumes, as well as the incremental EBITDA from these sales. If you look at the graph on the right side, in simple terms, if I have to explain this graph to you, had Polyplex not been operating in the specialty segment, you can just assume that our EBITDA would have been lower by these values, and the EBITDA per kg would have been lower by about, say, 8 to 10 baht per kilo. So this is the kind of impact that we have been able to bring about because of our continued focus and our efforts in enhancing our specialty portfolio. Moving on to the next business attribute, which is our global and diversified customer base. So at PTL console level, we have a very large customer base of approximately 2,000 customers, which is well diversified across the globe over 75 countries. We have a good mix of packaging and industrial sales with varied end-use applications across several industries. And because of this geographical diversification of customers, there's a very low customer concentration risk with top 10 customers accounting for less than 30% of our sales revenue. So basically, there's no dependency on any particular customer or any particular market for us. Moving on to the next key business attribute, which is focus on operational efficiencies and costs. So even with the increasing profitability, Polyplex doesn't lose its focus on operational efficiencies or improvement of the cost structure. We have been and will continue to work on improving our cost structure. This has been evidenced in the past by planning all our new investments in the base film in all high productivity, high tech lines, and at the same time repurposing or upgrading all our existing older assets to become more competitive by producing specialty films. So our CUF has always remained more than 100% as compared to an industry CUF of about 70 to 80%.
This has been possible because of debottlenecking that we've been doing on our existing assets, and our lines have never stopped for want of orders. Our high capacity utilization is also because of our larger customer base, our unmatched product portfolio across various applications, our local presence in most of the key geographies, and as we had witnessed in the recent past, in the last 2 years, because of the COVID pandemic and the supply chain disruptions, we've clearly seen a shift in the customer preferences to local supplies over imports. And Polyplex, because of its unique positioning in different key geographies, has been able to leverage on this particular shift in the customer preference. And because of our presence across varied markets, we are able to easily move the materials across geographies depending on how the local market conditions are. So this again is another key success enabler for us. Moving on to the next attribute, which is sustainable and profitable growth. So this is basically a trend of how our profitability has grown in the last 5 years. So as you can see, volume growth has come mainly from the base film capacity expansions that we had in Indonesia, the BOPET line as well as the BOPP line. And apart from that, we also had smaller downstream capacity additions in Thailand and Turkey. Our EBITDA in absolute terms as well as margin per kilo have also substantially grown over the last 4-5 years. Cash flow from operations has also been very healthy. And despite significant Capex investments in the last 4-5 years, the company's net debt position also is in a quite comfortable position. This is on the ROC and the return on equity and the EPS. So if you see these in line with the profitability growth, these ratios and earning per share have also seen an improvement. The next key attribute is the company's commitment to sustainable growth. Commitment to environmental social governance is an integrated part of our company culture. We have always been and will continue to strive to create sustainable products through sustainable processes. Polyplex believes and understands the importance of corporate social responsibility and chooses to participate and support various initiatives to take care of the communities that it operates in every geography that it is present. We have a high level of commitment, which is demonstrated by the alignment of our business goals with government bodies, industry bodies, by the investment that we have done into post-industrial waste and post-consumer waste recycling through our subsidiary in Thailand, EcoBlue, the reduction in waste generation, the initiatives that we have taken to reduce waste generation, expansion of our sustainable product portfolio, as well as expanding sustainable applications. So these are some of the initiatives that Polyplex has undertaken in the recent past, the latest one being the recycled film, where we've gone up to 100% PCR content, and we had got the Prime Minister's award also for this innovation last year. Talking about the recycle initiative of Polyplex EcoBlue, our subsidiary in Thailand, this was the first recycling initiative of Polyplex way back in 2013, when we started with the small company, which provides sustainable solutions for film-based processed waste, as well as post-consumer plastic waste. So over the years since 2013, EcoBlue has been working along with several PET and PO-based waste recyclers to develop high-quality recycled resins, which can replace virgin resin in high-end applications, such as bottle, PET film, and filament yarn. And we are happy to share with you that EcoBlue is the first in Thailand to produce food-grade rPET resins, which go into bottle-grade applications. So in short, we can say that EcoBlue is fully geared up to provide a recycling solution for hard-to-recycle materials and deliver rPET and recycled polyolefin, which can basically replace completely the virgin resin and help all the global brand owners in meeting their sustainability targets, which they have taken over the next 10 to 20 years. Moving on to the next slide, these are some of the recognitions and accolades that Polyplex has been receiving in the last 2 to 3 years. Now let's talk about how these business attributes that we discussed a couple of minutes ago, how these attributes have translated or how it has helped us to achieve better stability in our earnings and in our margins.
So in this slide, basically what we are trying to demonstrate is a comparison of Polyplex's margins in comparison to the China margins or the industry margins. And you would note that Polyplex has been able to deliver relatively more stable margins as compared to the industry. And the second important aspect to note in this graph is the correlation of our margins to the crude oil prices. So as the investors are aware, the pricing of our key raw materials, which is PTA and MEG, are no doubt linked to the crude oil. But what we would like to highlight here is that since our industry is a pass-through, and we are able to adjust the selling prices to pass on any kind of increase or decrease in the raw material to the customers through a film price adjustment, the value addition, in our view, is not so much dependent on the raw material prices as such. We would say that it's more dependent on the industry capacity utilization. And as you can note from the graph, the gap between the China VA and the Polyplex VA is the highest during the trough of the industry cycle. Moving on to the industry outlook. This is a snapshot about how the capacities are expected to grow over the next 4 to 5 years. So as you can see, there are some capacity additions which are in the pipeline, but majority of these new capacities are being added in the low-cost developing nations like China and India. And the other important point that we would like to highlight here is that we learned that some of the lines that are coming up in China are for non-packaging segment, with specific focus on optical and high release liner applications. So the impact of the lines in China on the flexible packaging segment is expected to be minimal. And excluding China, the CUF of the industry is expected to be more steadier with lower variance in peaks and troughs. And the other important aspect is that there could be deferment or delay in these new capacity additions, and it could also lead to closure of some of the older lines which are underutilized because of the changing cost dynamics in the industry and also because of the impact of COVID-19. So all in all, we expect that there could be a positive impact on the outlook that we have on the utilization rates. Moving on to the growth Capex. So currently the large project that we have is our US brownfield expansion, which is a total Capex of about $122 million US. This includes one BOPET film line, one offline quota, which is a downstream investment, and upgrading of their PET resin line, which is currently catering to one film line. They'll be upgrading the capacity of that line to cater to the film resin requirements of both the film lines. This project is under commissioning and it's expected to start up in H2 of 2023. Polyplex, because of its presence in the North American market for over a decade, has high level of confidence in wrapping up this new line very quickly because of the wide and well-established sales and distribution network that we have in North America. And post the commissioning of this new line, we are happy to share that Polyplex will become the most competitive producer in the US region. So thank you very much for your patient listening, and we would like to open the floor for a Q&A session with the management. Thank you. Thank you, Supita. So I'm taking up a question on Turkey. The question says, as Turkey is walking into crisis, will PTL foresee any problems? Okay, so as far as our Turkey operations are concerned, we run a euro balance sheet. All our sales into Turkish markets are in euro. And our exposure to domestic market is roughly 30%, 25 to 30% of our sales are to the domestic market. Most of our sales to domestic market is DPAC. And also we have a wide spread across the customers. So we have a range of products going to several customers. So we don't see any problem as far as the Turkish volatility. I believe the question is pertaining to the currency volatility. Demand in Turkey remains to be quite healthy. In fact, Turkish converters, because of weak Turkish lira, are more competitive in comparison to their competition in Europe. So they are gaining a lot of business from the European converters, which is in fact good for us because we are having a local presence in Turkish market.
And given that European demand is quite sophisticated in terms of their requirements, the business which is transferred to the Turkish converters has to be serviced by sophisticated producers like Polyplex. ขอบคุณนะครับสำหรับคำถามแรกนะครับเป็นคำถามที่ถามว่าเกี่ยวข้องกับทางด้านของนะครับปัญหาของค่าเงินนะครับของตุรกีที่มีความผันผวนนั้นจะมีปัญหาได้หรือไม่สำหรับนะครับการดำเนินการของ Polyplex นะครับทางด้านของการดำเนินการของนะครับ Polyplex นั้นสกุลเงินตราที่เราใช้นะครับเป็นสกุลเงินตราที่รับเป็นสกุลเงินตรายูโรนะครับรวมทั้งการดำเนินการนะครับเราพึ่งพาตลาดในตุรกีประมาณ 25-30% นะครับแล้วก็ตลาดในประเทศตุรกีนั้นเป็นตลาดสำหรับทางด้านของสินค้าพิเศษเฉพาะทางนะครับแต่ถ้าดูภาพรวมแล้วนะครับความต้องการของผลิตภัณฑ์ของเราในยุโรปนั้นนะครับอยู่ในระดับที่ดีมากครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาใดๆที่มีสาระสำคัญครับ Thank you. Another part of the question, actually, it's a suggestion that management should do more PR, citing our good performance and the future prospects. So we thank you for the suggestion, which we will actively consider and see what best we can do on this part. However, me and my team remain available to any specific queries or questions that you may have. You could post it to us, and we will, in timely manner, respond to those queries. ข้อ2นะครับเป็นทางด้านของข้อแนะนำนะครับว่าทางด้านของฝ่ายผู้บริหารนะครับของบริษัท Polyplex นั้นควรจะได้มีการทำการนะครับประชาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทางด้านของผลประกอบการที่ดีนะครับรวมทั้งมุมมองของธุรกิจของเรานะครับก็จริงๆแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับข้อคิดเห็นนะครับข้อเสนอแนะทางด้านของท่านกรรมการผู้จัดการนะครับแล้วก็ทีมผู้บริหารนั้นพร้อมนะครับที่จะตอบคำถามต่างๆนะครับถ้าท่านมีคำถามใดๆนะครับขอให้ส่งมาให้กับทางด้านของท่านกรรมการผู้จัดการแล้วก็ทีมผู้บริหารได้ในภายหลังเลยครับขอบคุณมากครับ Next please. So last part of second question and the third question is on the outlook of this quarter. Again, we cannot be very specific on this. However, we expect the running quarter to be a healthy quarter, like similar to last 5 or 6 or 7 quarters. แล้วก็นะครับในส่วนของนะครับ2คำถามต่อไปนะครับก็คือเป็นคำถามเกี่ยวข้องกับมุมมองนะครับของผลประกอบการในไตรมาสนี้นะครับทางบริษัทคงไม่สามารถที่จะนะครับให้คำตอบที่ชี้ชัดลงไปได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองของผลการประกอบการนะครับในไตรมาสนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับแนวโน้มนะครับของผลประกอบการในไตรมาสนี้ก็ดีนะครับคล้ายคลึงกับนะครับในหลายไตรมาสนะครับใน 6-7 ไตรมาสที่ผ่านมาครับ Next please. And further something to add to this response is despite this quarter being a holiday period in several geographies like US and Europe, we because of our differentiated positioning, as Suprita had mentioned, in terms of geographical spread, several a wide product portfolio and wide customer base, we expect our CUF to be 100% or more than 100% given our product mix. และก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องการแจ้งให้ทราบนะครับถึงแม้ว่าไตรมาสนี้นะครับจะเป็นไตรมาสที่นะครับมีวันหยุดทำการค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งในยุโรปในอเมริกานะครับแต่ว่าความหลากหลายนะครับของพอร์ตโฟลิโอของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับรวมทั้งการกระจายตัวนะครับของทางด้านของการทำธุรกิจเราในภูมิศาสตร์ต่างๆนะครับทั่วโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในไตรมาสนี้ของเรานะครับก็จะไม่มีปัญหาที่มีสาระสำคัญใดๆครับ Next please. And we would also expect to add more products as far as BOPP is concerned, which was recently started up in Indonesia, and also across different locations. We hope to add more products in this quarter. ในไตรมาสนี้นะครับแน่นอนว่าการใช้กำลังการผลิตของเรานะครับก็ยังคงอยู่ที่ 100% เหมือนเดิมนะครับและก็ทางด้านของเราคาดการณ์ที่จะมีการเพิ่มนะครับผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นนะครับ BOPP นะครับแผ่นฟิล์ม BOPP ในอินโดนีเซียอย่างที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็
ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับในภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกครับ next please Okay, so the next question is Polyplex concerned about supply of thin PET films and BOPP in the coming year? I believe the question is around the new capacities which are coming up for PET and OPP. So as Suprita mentioned in her presentation towards the last slide, that most of the capacity that has to come up in next 2 to 3 years is in China and India. The capacity which was supposed to come up outside China and India since 2019 and till now has already started. Most of it, I would say, 90% of that capacity is already up and running and has been absorbed by the market. The capacity addition over next 3 to 4 years is also in line, more or less in line with the demand increase. So the demand, as we always maintain, is growing at a pace of 6 to 8%. And the capacity increase is also in line with that. However, it comes with a caveat that whenever new lines start, and they generally would get bunched up in a quarter, there is pressure in the margins for a few quarters. And once the capacity is absorbed, margins recoup and recover. So similar would be the case with BOPP. More so, BOPP is catering to flexible packaging applications, unlike PET, where 30 to 35% of our sales portfolio is towards industrial films, and 70% would be around flexible packaging. Also, many lines which are coming up in China are targeting industrial applications, as Suprita had mentioned. It's around optical applications, silicon-coated liners for also for electronic applications. So these applications actually are not overlapping with flexible packaging. So we expect the pressure to be limited as far as flexible packaging is concerned. สำหรับนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของตัวอุปทานนะครับของแผ่นฟิล์มนะครับชนิดบางรวมทั้ง BOPP นะครับในช่วงปีหน้าและก็ในอนาคตนะครับเชื่อว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับกำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับในประเทศจีนและก็ในอินเดียนะครับแต่กำลังการผลิตที่มีการเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับก็ทางด้านของนะครับตลาดได้มีการดูดซับกำลังการผลิตส่วนเกินนะครับขอโทษนะครับกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นมาในอดีตไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของนะครับถ้าดูในส่วนของอุปสงค์นะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ 6-8% นะครับทางด้านของต่อปีเพราะฉะนั้นก็จะตรงกับทางด้านของตัวอุปทานที่จะตอบสนองนะครับและถ้าพูดถึงทางด้านของกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับในจีนนั้นจะส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใช้สำหรับทางด้านของก็คือ industrial application นะครับซึ่งก็จะไม่ซ้ำซ้อนนะครับกับกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นมาของเรานะครับที่ใช้ในส่วนของ flexible packaging ครับ next please Okay, so next question is around the impact of current economic situation in Europe on our sales orders. So as we have always maintained that 60 to 70% of our business is around flexible packaging, which is a consumer staple. So, and we can safely say that the business that we are in is more or less recession proof, if that is the question. So, so to answer this question, we don't expect to see any impact of drop in sales orders on our capacity utilization. Our capacity utilization would continue to be very strong and solid, especially in Europe, because we are also importing films from other regions and selling them in Europe. So we don't expect any problems around sales order intake in Europe. สำหรับนะครับทางด้านของคำถามในเรื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในยุโรปนะครับมีการถามว่าจะมีผลอะไรกับทางด้านของคำสั่งซื้อนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในไตรมาสต่อไปหรือไม่นะครับทางด้านบริษัทของเรานะครับคาดการณ์ว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรนะครับกับทางด้านของคำสั่งซื้อนะครับเนื่องจาก 60-70% นะครับ
ของทางด้านของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมีการผลิตนะครับมีการใช้เพื่อ flexible packaging นะครับซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านของ consumer staple นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับทางด้านของภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับจะไม่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญฉะนั้นนะครับคำตอบก็คือไม่มีผลนะครับกับทางด้านของคำสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราอย่างมีนัยสำคัญครับ next please Okay, so this question is the impact of dropping raw material on our spreads and if we will have any windfall gains due to this. So this time around, the raw material movement has seen one, it is volatile. On the other hand, the drop has been gradual month on month. So I would say that at least we don't expect any windfall due to drop in raw material because it is not sudden. It has been going down month on month, week on week. สำหรับนะครับในเรื่องของสเปรดในไตรมาสนี้นะครับก็คือนะครับเนื่องจากทางด้านของการนะครับก็คือการลดลงนะครับของราคาของวัตถุดิบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางด้านของสเปรดในไตรมาสนี้นะครับจะมีผลกระทบอย่างนะครับมากหรือไม่นะครับเราคาดการณ์ว่าสเปรดในไตรมาสนี้นะครับจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับอย่างมีนัยสำคัญครับ next please Okay, so the next question is the overall performance of 22-23. How is it going to be in comparison to 21-22? So again, we are still in the second quarter, so it's actually very difficult to predict how it will be in next 2 quarters. Given the volatility around the crude oil prices. However, one can say that in 22-23, in comparison to 21-22, we have addition of BOPP line, which is Ebitda Evolution. We will also be adding specialty films to the BOPP portfolio, which is currently mostly around standard films, and we are still ramping up the capacity in line with the guidelines of the producer of the machine. Also, we will be adding a lot of specialty films with the new offline quota starting up in Turkey, new blown lines starting up in Turkey. The line modification concluded in Thailand for one of the older lines. And we getting into more difficult electronic segments. I would say that 22-23 performance should be in line with 21-22. However, it is still too early to predict. ทางด้านของผลประกอบการนะครับช่วงปี 2022 ถึง 2023 นะครับน่าจะนะครับใกล้เคียงกับผลประกอบการนะครับในปี 2021 ถึง 2022 นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเรายังคงอยู่ในไตรมาสที่2นะครับทางด้านของอาจจะเป็นเรื่องยากทีเดียวที่จะนะครับทราบถึงผลประกอบการในไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะครับรวมทั้งเราต้องดูความผันผวนของราคาของน้ำมันดิบนะครับอย่างไรก็ดีนะครับด้วยการเพิ่มขึ้นนะครับของผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นนะครับ BOPP รวมทั้งผลิตภัณฑ์พิเศษเฉพาะทางนะครับในตุรกีรวมทั้งนะครับการปรับเปลี่ยนสายการผลิตของเราในประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับด้วยปัจจัยต่างๆนะครับผลประกอบการในปี 2022 ถึง 2023 นะครับน่าจะใกล้เคียงกับ 2021 ถึง 2022 แต่ยังก็แล้วแต่เป็นเรื่องยากที่จะคาดการณ์ครับ next please Okay, so the next is on additional capex investment plans for this year. So we don't have any major capex plan for this year other than the US investment, which is underway. And the US line is the second line in the US and offline quota in the US is expected to start in 2023 second half. ก็แผนการลงทุนพิเศษเพิ่มเติมในปีนี้นะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยกเว้นนะครับในเรื่องของที่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับที่จะมีสายการผลิตสายการที่2นะครับและก็จะเริ่มต้นนะครับในช่วงภายหลังนะครับของทางด้านของอนาคตที่กำลังจะมาถึงอันใกล้นี้ครับขอบคุณมากครับ next please
Okay, so next question is on our revenue spread across different geographies. So as Suprita has presented, our revenues are more or less evenly spread across all the key demand centers, which is Americas, Europe, India, and Southeast Asia and East Asia. ก็ทางด้านของรายได้ของเรานะครับก็คือว่ามีการกระจายกันไปยังศูนย์นะครับที่เป็นจุดศูนย์รวมของความต้องการนะครับทางด้านของผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราทั่วโลกนะครับอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับอินเดียและก็ทางด้านของที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ next please Okay, so next question is around whether there'll be quarterly dividend payout or payout in this quarter. So from the cash flow perspective, we still would be paying the final dividend on 25th of August. And the board felt that it is better to continue with our past practice of paying interim dividend on half one performance. And then we review the performance going forward and consider a payment like last year based on quarter three results. And then decide whether we would do a payment after interim payment after quarter three, or we would pay half yearly dividends as we have been following a practice for last 2 years. ในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้นะครับจากทางด้านของนะครับรูปแบบของการจ่ายเงินปันผลของเรานะครับคำถามก็คือว่าเราจะนะครับบริษัทของเราจะมีการจ่ายเงินปันผลในไตรมาสนี้หรือไม่นะครับอย่างไรก็ดีนะครับเราคงที่จะต้องดูผลประกอบการของเรานะครับหลังจากจบไตรมาสที่3นะครับก็แต่อย่างไรก็ดีนะครับการจ่ายเงินปันผลของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็25สิงหาคมครับ next please So next question is whether we can give a guidance on EBITDA on quarter two. Unfortunately, the set guidelines do not allow us to give specific guidance on EBITDA. And as far as the outlook is concerned, I've already mentioned that we expect the quarter to be a healthy quarter. ในเรื่องของมุมมองนะครับของไตรมาสนี้เราเชื่อว่าไตรมาสนี้จะเป็นไตรมาสที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับจากทางด้านของแนวทางปฏิบัติที่กำหนดไว้นะครับโดยทางด้านของนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราไม่สามารถนะครับที่จะมีการให้คำแนะนำเกี่ยวข้องกับ Ebitda ในไตรมาส2ในปีนี้ได้นะครับขอโทษด้วยครับ next please on the goal so next question is around what is the goal for this year's growth, and do we expect any challenges, difficulties for this year operation? So as far as the growth is concerned, as I mentioned, BOPP capacity ramps up, and this year would be FY 22-23 would actually be the first full year for BOPP investment in Indonesia, and will be Ebitda accretive. So that is one. Two, we'll be expanding our DPAC portfolio quite significantly across locations. If we talk about Indonesia, we would be adding several specialty films around BOPP. Coming to Thailand, we will be expanding our presence across 3 major industrial applications. One is window film segment. The second is films for EV. And third would be around electronic films for electronic liners. So these are 3 major application areas where we'll be registering our presence this year. If Turkey is concerned, so there we will be expanding our offline quota sales with the investment, the new offline quota starting up. And the new blown line starting up, we will also be getting into newer segments around blown films. ก็ในเรื่องของเป้าหมายการเติบโตของปีนี้นะครับก็คือว่าในส่วนของนะครับก็คือว่าแผ่นฟิล์มนะครับของเราก็จะเห็นได้นะครับปี2022ถึง2023นะครับเราเร่งกำลังการผลิตนะครับของสายการผลิตแผ่นฟิล์ม BOPP ในอินโดนีเซียนะครับก็รวมทั้งนะครับทางด้านของที่อินโดนีเซียนั้นนะครับในเรื่องของแผ่นฟิล์มพิเศษเฉพาะทางนะครับเราก็พยายามที่จะสร้างนะครับทางด้านของความหลากหลายมากขึ้น
ในประเทศไทยของเรานะครับเราจะมุ่งเน้นนะครับในส่วนของนะครับการแอปพลิเคชันใน3 Industrial Application ที่สำคัญนะครับตัวอย่างเช่นในส่วนของ EV นะครับแล้วก็ทางด้านของ Electronic Liner ครับขอบคุณครับ Next please. Okay, does PTL prefer low oil prices? As we have maintained in past also, low or high oil prices don't matter much because it's a RM pass-through industry. A stable oil price, a high or low, is better for us and our customers because then the film prices and margins remain stable. ในส่วนของนะครับก็คือว่าทางบริษัทของเรานะครับก็คือว่าราคาน้ำมันดิบนะครับที่สูงหรือต่ำนะครับไม่มีผลต่อนะครับผลประกอบการของเรานะครับเนื่องจากเราสามารถที่จะผ่านนะครับในส่วนของภาระจุดนี้ไปให้กับทางด้านของผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคของเราได้แต่อย่างไรก็ดีนะครับทางด้านของราคาน้ำมันซึ่งมีความเสถียรนั้นจะส่งผลที่ดีครับกับผลประกอบการของเราและก็กำไรของเรานะครับให้มีความเสถียรด้วยเช่นเดียวกันครับ Next please. Okay, so the last question is around whether the company is using cost plus method to quote selling price. Okay, so this is quite a conventional way of thinking where companies who are largely operating in the standard film space would cost plus price their product. However, the risk with this kind of a model is that you lose out on what the customer is willing to pay. And Polyplex has been pursuing a very different strategy on this front. Because we have a wide specialty film portfolio where the competition is very limited. If we would have pursued a cost plus model, we may end up underselling the product. And the real value of the product is in eyes of the consumer. So if a consumer is willing to pay $3 and on a cost plus basis, we would just peg the price at $2.5, we lose out on this 50 cents. We would, for the same product across different customers, would have a different price. It will all depend on what the customer is willing to pay for that product so that we derive the maximum benefit out of our pricing. And our pricing is just not based on what it costs to produce that product, but it's a whole package. It is the development effort which goes into for a product. It is working with the customer to customize it for their requirement, and then after sales support and service that we provide. ราคาของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในเรื่องของการกำหนดราคานั้นไม่ได้ใช้วิธีการ cost plus นะครับวิธีการ cost plus นั้นเป็นวิธีการแบบดั้งเดิมนะครับสำหรับทางด้านของบริษัทผู้ผลิตแผ่นฟิล์มแบบมาตรฐานนะครับแต่ว่าราคาขายของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับถูกกำหนดขึ้นมาด้วยปัจจัยนะครับที่เราใช้พิจารณาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิตต้นทุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแล้วก็การนะครับทำงานร่วมกับลูกค้าของเรานะครับราคาที่ลูกค้าของเรานั้นเต็มใจที่จะซื้อนะครับรวมทั้งท้ายสุดก็คือการบริการหลังการขายผลิตภัณฑ์ของเราครับ Thank you. And our strategy has helped us to deliver stability of margins, which was demonstrated in the graph that Suprita had shown, where our overall pricing in comparison to standard film price of China has remained relatively stable over several quarters. แล้วก็นะครับทางด้านของกลยุทธ์ของเราในการกำหนดราคานะครับถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของราคาของแผ่นฟิล์มมาตรฐานของจีนนะครับกลยุทธ์แบบนี้นั้นทำให้ทางด้านของนะครับแผ่นฟิล์มของเราที่จำหน่ายได้นะครับก็มี margin ที่มีเสถียรภาพนะครับเป็นเรื่องที่ดีครับ Thank you. I think there are no other questions in the Q&A portal, so I think we can end the call here. Thank you, everybody. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ